Ang mga barangay officials kang Barangay Mohon, San Jose, nagakatingala sa nagaluntad karon sa andang barangay. Luwas nga personal man nga nakita ni Barangay Kapitan Edgar Mustacho ang mga nagatuhaw nga kalayo, ginadagsa pa karon kang mga tawo ang barangay, labi na gid ang balay kang pamilya Escanillas, para lantawon kon matuod ukon hindi ang nagakaranabo. Suno kay Kapitan, hindi tana una magpati sa nagatabo sa balay, ugaring kang makita na kang darwa na ka mata, ang mga barangay tanod, 24 oras todo run bantay sa kalayo amo man sa mga kaingud. Bangud tatlo run ka balay ang natigayon kon daad nga masunog kon wara maagapan gilayon kang tubig. Hindi namun man-an kon diin gahalin lang ang kalayo nga nagaturuhaw. Pero anong alegasyon nga nagalab-ot ninyo, andut nga nagluntad ang kalayo? Daw indi man namun man-an, pati ang tagbalay nga daw indi makaano kon diin nagkuan mo nga ang bata lang ra amo nga ginabasihan nga kon magtudo gani ang bata nga rugyan mumo, may masadlab nga kalayo. Ang mga barangay official, ti amo ra nga alerto lang magbantay dya. Sa primero gani to daw indi ta ko magpati, pero nga ti sa urihi run nga barbantay ako, ako gid pirmi nagasaksi ka nagakaratabo. Ay, ang primero to daw indi ta ko magpati man sa sugid day kagawad mo. Pero nga si Korean, gintaw-an ko man tiyempo kag gin-anuhan gid. Ti amo ra kag masaksihan ko gid nga tuod gid man. Kasi ang kakaratabo ako gani gapamurot kalayo gid run sa gwa. Ti amo gani kuon ko nga kon sin-o lang daad ang aram makabulig kadya, magpahalin ukon magbulig ka patapna ka ano, indi run magdayon, bay sangka perwisyo man sa pumuluyo rugya. Kag kami gid nga barangay official, ay ti rugya run lang tamun ma-focus man mong sa anang ano nga dya. Ti alang-alang nga pabay-an namun kon ano magkaratabo rugya sa balay na nga dya. Ti ginapangabay namun nga kon sin-o lang man daad ang may aram man maglubad kara, kundi nga pasalamatan man daad namun. Para sa Ko Patrol, Peter Salivar.